Сәлеметсіз бе оқушылар? Бүгін біз сіздермен жаңа әріппен танысамыз, балалар. Балалар, мына суреттерге қараймыз. Балалар, бұл жерде ағасы мен інісі не істеп жатыр? Санап жатыр. Сандарды. І дыбысы. І, і, і. Іні. Іні. І. Дауысты дыбыс екен қызыл түспен белгіленген балалар. Бұл баспа бас әріпі. Бұл жазбаша әріпі. Әріпін балалар ермек сазап жазап көрсетейік. Зет інісімен санамақ ойын ойнады. Зет бір білім деді. Алайсы екі елім деді. Балалар санамақты қасқа құрды. Санамақ бас болып шықты. Оқулықтағы сөздермен мәтінді оқимыз. Іл, біл. Ін, іні. Ілім, білім. Кілем, ілмек. Санамақ. Зет інісімен санамақ ойын ойнады. Зет бір білім деді. Алысы екі елім деді. Балалар санамақты ұйқасқа құрды. Санамақ азынды шықты. Балалар, енді біз жұмақты шешейік. Бойы бір қарыс, сақалы екі қарыс. Жүгері екен. Жүгері. Үш буын. Жарайсыңдар.